Histoire. Dans un petit village accroché aux collines rouges de Guinée, vivait un garçon silencieux nommé Ibrahima. Il ne parlait presque jamais. Les autres enfants disaient qu'il était étrange. Les adultes disaient qu'il rêvait trop. Mais Ibrahima avait un secret. Chaque soir, il montait seul au sommet de la colline derrière le village. Là-haut en haut, le vent soufflait plus fort qu'ailleurs. Il fermait les yeux et murmurait « Un jour, je partirai et je reviendrai grand. » Le vent semblait lui répondre. Personne ne savait qu'Ibrahima parlait au vent comme à un ami, parce que le vent, lui, ne se moquait jamais. Un rêve plus grand que le village. Son père était cultivateur. Sa mère vendait des arachides au marché. Il n'avait pas beaucoup d'argent. Mais Ibrahima avait quelque chose de précieux, une voix. Un jour, pendant la fête du village, le griot tomba malade. Il fallait quelqu'un pour chanter. Tout le monde hésitait. Puis, une vieille femme pointa Ibrahima du doigt. « Laissez le garçon essayer. Le vent m'a parlé de lui. » Les gens rirent. Mais Ibrahima monta sur l'estrade. Ses mains tremblaient. Son cœur battait comme un tambour. Il ferma les yeux. Le vent souffla. Et il chanta. La voix qui arrêta le temps. Sa voix n'était pas seulement belle, elle était vraie. Elle racontait la poussière des chemins, les mères fatiguées, les rêves des enfants pauvres, la dignité des anciens. Les conversations cessèrent, les rires disparurent. Même le vent sembla s'incliner. Quand il termina, personne ne parla pendant plusieurs secondes. Puis les applaudissements éclatèrent. Ce soir-là, le village ne vit plus un garçon étrange. Ils virent un destin. Des années plus tard, Ibrahima quitta le village. Il parcourut des villes. Il chanta sur des scènes plus grandes que les chants de son père. Mais chaque année, il revenait. Et chaque année, il montait sur la colline. Il murmurait toujours « Merci ». Parce qu'il savait une chose, ce n'était pas seulement sa voix qui l'avait porté. C'était le vent, c'était le village, c'était le rêve. Morale. Parfois, le monde te trouve étrange parce qu'il ne voit pas encore ce que tu deviendras.